إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki amenn nou pou gagn lakonviksion ki Allah subhanahu wa ta'ala, li le sel ki merit ladorasion, se kan nou gagn lasertitid ki tou dibien ki tous nou, ki tou ditor ki tous nou, li vinn depi Allah. Nou anvi devlop enn kalite dan nou ki mo ladorasion, mo ibadat, li pa afekte par sitiasion ki ariv mwa dan lavi. Kouma mo fer li? Mo devlop dan mwa avek tout sertitid ki tou mo dibien ou tou lemal ki tous mwa, pena personn ki'nn desid sa eksepte Allah. Nou pran li par lexanp avan, letan ou gagn enn faver Allah, alhamdulillah, kontan, insan, li donn manze, li fer enn bonn aksion, li donn sadaqa, me kan lemal tous twa, li arete. On dire, namaz enn kout, ou trouv li so lespri vwayaze. Si inn arive, li travay, inn tonbe, avan la, li ti enn ti kas pou li donn dan semenn la, dan so pli devan. Non. Ki li swa dibien la, oubien ditor la, Allah mem ki desid sa la. Pena personn apar li ki desid sa. Aster mo oule double li. Mo dir li mars par per. Se kan mo al konpran ki sa ditor ki'nn tous mwa la, apar li, pena personn kapav anlev li. E sa dibien ki'nn tous mwa la, ninport kisannla ki oule sa ale, zot pa pou kapav, eksepte fodre Allah oule. Sa ditor ki'nn tous mwa la, sa malad ki'nn tous mwa la, travay ki'nn tonbe la, pou tir mwa ladan la, pena lot apar li la. Dan lot kote laba, sa dibien ki mo'nn gagne la, on dire, mo dir, e, pa kone konbien tan sa pou dire. Pa gagn traka twa, sa ki'nn donn twa la, li mem ki desid tou la. An dot mo, mwa, mo res konsantre lor kwa? Mwa, mo res konsantre lor mo relasion ant mwa ek Allah. Se tou. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tande dan namaz Esha. Kan imam finn lir enn parti dan soura 10, soura Younous, kot Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو." وإن يمسسك الله. Massa, se enn parmi bann mo ki nou servi, sirtou kan ena bann kiksoz ki ditor. Ayoub alayhis salam, kan fer dua, li dir, "رب مسني الضر." Allah subhanahu wa ta'ala dir, "وإن يمسسك الله." E si Allah tous twa, par ki ete? بضر. Par ninport ki ditor. فلا كاشف له إلا هو. Pena personn kapav, كشف يكشف, vedir anlev sa, eksepte limem. De kiksoz inn fini vini. Ditou kikenn ki fer nou touse. Allah. Ki li swa kom enn tes, ki li swa par nou pese, ki li swa ninport ki rezon. Sa ditou ki azordi inn tous mwa la, kisannla ki'nn oule sa? Se Allah. Fodre pa ou panse dibien se Allah, ditou, be ditou kisannla? Pena personn ki desid kiksoz lor later exsepte Allah. Kifer li'nn desid sa, sa enn lot kiksoz. Kapav mo pese, kapav li'nn oule teste mwa, li ena so rezon. Me selman ditou la, se limem ki desid sa. Answit, li kontigne e li dir, "وإن يردك بخير فلا راد لفضله." وإن يردك. Get laba ki li dir. Laba li dir, "إن يمسسك", si tous twa. E mas sa, on dire enn kestion de touse lezerman sa. Me selman kan li vinn avek faver, li pa dir touse par faver, li dir kan li oule fer twa faver. Sa diferans la. Kan ditou, li dir kan tous twa. Me kan faver, li dir kan li oule donn twa faver. Pena personn pou kapav anpes li, pena personn pou kapav bar so faver ki li oule fer lor twa. An dot mo, enn, nou konpran ki tou bann dibien ki vinn ver nou, se le vouloir d'Allah. Allah ki'nn oule sa pou nou. Answit, kan Allah inn oule enn kiksoz, ser frer, ser, pena personn pou kapav desid otreman. Sa ki nou lir apre sak namaz, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam ansegn nou pou dir, "اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد." اللهم, o Allah, لا مانع لما أعطيت. Kan twa to ena anvi done, pena personn kapav bare. ولا معطي لما منعت. E pena personn kapav donn kan twa to pa anvi done. ولا ينفع, pa profit nanye, ذا الجد منك الجد. Ki li swa enn kikenn ki ena kas, ki li swa enn kikenn ki, on dire, kouma nou dir, dan enn gran fami. So fami pa kapav fer li nanye, ni so kas kapav fer li kiksoz. Kone, letan ou get sa zanfan ki nou dir, on dire, li res dan enn fobour, depi nesans mem, on dire, li patouy dan later, dan labou, li gard, li zwe kouma mem toulezour. Kan ou get li kouma, on dire, sa zanfan ti mama, li trap malad sa. Me kan Allah pa anvi donn li malad, mem li koumsa. Ou trouv zanfan la res anform. Me selman konpare letan ou get sa lot fami ki al fer faver lor zot, vedir depi tipti mem, on dire, zanfan la, so nimero pediat inn fini ekrir lor so linz, si zame ena enn panik, pena pou zot, net get lor li, epi li trouve ki sa bizin telefone. Li finn pran tou prekosion ki ena. Me selman trouv zanfan la kontign malad selman. Zanfan la kontign malad. Sak mwa, sak de mwa, li bizin fer enn tour kot pediat. Pourtan fami la ena, wi, non. Me selman kisannla ki'nn oule li touse avek sa? Se Allah. Eski so kas inn profit li kiksoz? Eski so lafami kapav profit li kiksoz? E pou nou konklir le tou, se hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot li dir nou, ser frer, ser, "واعلم", e kone, "أن الأمة لو اجتمعت", si sa oummat la an antie, vedir pran depi Abu Bakr radiyallahu anhu, tou dimoun ki'nn existe parmi bann ki ena iman, zot zwenn ansam, "على أن ينفعوك بشيء", zot oule profit twa avek enn kiksoz, "لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك". Zot pa kapav profit twa avek nanye, exsepte sa ki Allah inn ekrir pou twa. Tou sa dimoun la zwenn, hein? Des millions et des millions dimoun inn zwenn pou profit mwa avek enn sel kiksoz. Zot pa pou kapav profit mwa avek sa kiksoz la, exsepte fodre Allah inn ekrir sa kiksoz la vinn pou mwa. وأن الأمة لو اجتمعت, e mem si sa oumat la zwenn ansam, على أن يضروك بشيء, zot oule fer twa enn ditour, enn ditour, zot oule pins twa. Enn tour. Zot tou inn zwenn ansam, kouma mo dir pou blok laport, letan to pe arete dan lafoul, lot la vini pins twa. Tou pe fer sa la. لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك. Zot pa pou kapav fer twa okenn ditour, exsepte seki Allah inn ekrir kont twa. Vedir tou zot plan, alafin, kisannla ki vremem desid tou selman? Allah mem ki desid tou. Allah mem ki desid tou. Donk, se pou sa, alhamdulillah, kan nou koumanse, nou koumans par parol Imam Saadi, rahimahullah, lor sa ayat la, kan li explik li, li dir sa se laprev ki enn personn ki finn konvinki so dibien, so ditor, trouv zis depi Allah, sa amenn li pou ador zis Allah. Parski li kone so dibien, so ditor kote aster. Li avek Allah. E enn fwa ki Allah inn tous li par ditor, Allah mem kapav anlev li. E enn fwa ki Allah inn oule dibien pou li, pena personn ki pou kapav objekte afin ki sa dibien la et anleve.